Continuación de, la de las oraciones de la clase 10 para comprender mejor y así mejorar tu pronunciación. 133, Che kerana, soy dormilón. 134, Che kirirĩ, soy callado. 135, cocina, cocina, a cocina, estoy cocinando. 136, pohãno, sanar, aipohãno, le estoy curando. 137, he'ẽ, dulce, he'ẽmbochy, está salado. Las oraciones. 133. Che kerana ha ndaipóri chemombáyva. Che kerana ha ndaipóri chemombáyva. Soy dormilón y nadie que me pueda despertar. 134. Che sy he'i chéve ekirirĩ. Che sy he'i chéve ekirirĩ. Mi mamá me dijo cállate. 135. Che akosina he porã che rógape. Che akosina he porã che rógape. Yo cocino bien rico en mi casa. 136. Che aipohãno che rymbakuérape. Che aipohãno che rymbakuérape. Yo le estoy curando a mis animales. He'ẽ porã pe tembi'u. He'ẽ porã pe tembi'u. Está bien de sal esa comida. Pe eguenohẽva mesa ári ja'u hag̃ua. He'ẽ mbochy. Pe eguenohẽva mesa ári ja'u hag̃ua he'ẽ mbochy. Eso que sacaste sobre la mesa para comer está salado. Pe eguenohẽva, eso que sacaste, mesa ári, sobre la mesa, ja'u hag̃ua, para comer. He'ẽ mbochy, está salado. He'ẽ porã pe kojói. He'ẽ porã pe joko kojói. Está bien dulce ese cocido. He'ẽ porã, está bien dulce. Pe kojói, ese cocido. Espero que les ayude con la pronunciación del guaraní y así y que me sigan también en mi canal de YouTube, en donde estaremos haciendo muchas oraciones y así seguirás practicando nuestro dulce idioma guaraní. Aguyje. Gracias.